Lokomotif CC 201. Samperin. Boleh dong. Wah, ini lokomotif CC 206 kereta api Sembrani dari Gambir ke Surabaya Pasar Turi. Jalur 2 dari arah timur dipersiapkan langsung tujuan Kampung Bandan via Manggarai Tanah Abang Duri. Sembrani. Sembrani. Mantap. Luxury lagi. Bagi penumpang yang membawa putri dan putri agar selalu menjaga dan mengawasi putra dan putri Anda. Penumpang yang mana ingin periksa kembali barang bawaan Anda, pastikan tidak ada yang tertinggal ataupun tertukar. Selalu menunggu di belakang garis aman yang berwarna kuning. Perhatikan celantara peron dengan kereta utamakan keselamatan diri Anda. Mas.
Kereta api Manahan pakai lokomotif CC206 membawa eksekutif DAP Priority. KA Manahan Solo Gambir ke Solo Balapan. Semboya 21 lengkap. Jalur 2 dari arah timur di persiapan masuk Bali tujuan Kampung Badan. Yang Manggarai Tenang Bali. Rangkaian 12 kereta. Batas kuning. Jalur 75, jalur 5. Lokomotif CC206 Argo Merbabu Semarang Tawang Gambir. Argo Merbabu. Sepi banget ya peminatnya. Nih jalur 7 Tegal Bahari Pasar Senen ke Tegal. Kereta api Tegal Bahari Pasar Senen ke Tegal, rangkaiannya terpanjang sedunia mencapai 14 gerbong. Tegal Bahari Semboya 21 lengkap. Kereta api Argo Merbabu segera berangkat Jatinegara.